Bankada Fretilin preokupa ho kompañia ne'ebé fornese han ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares no membru F-FDTL, tanba uza produtu importadu ne'ebé la nutritivu. Bankada Fretilin liuhusi deputada Lídia Norberta husu ba AIFAESA atu halo kontrolu ba kompañia sira ne'ebé mak fornese hahán ba ema pasiente sira iha Hospital Nasionál no membru F-FDTL, tanba tuir fiskalizasaun husi deputadu sira, hahán ne'ebé pasiente sira konsumu, tantu membru F-FDTL sira, kada loron ne'e, barak liu mai husi produtu importadu ne'ebé la saudavel no la iha nutritivu. Prezidente, agora daudaun AIFAESA iha servisu ida ke di'ak tebetebes. Maibé se bele karik ami sujere mós ba AIFAESA atu bá haree hahán catering sira ba iha instituisaun de Estadu sira-nian, hanesan F-FDTL ho Hospital Nasionál Guido Valadares. Señores deputadus balu iha ne'e mós iha relativu barak iha F-FDTL nota hela katak hahán ne'ebé mak kompañia sira te'in ne'e ne'e hahán na'an importadu. I sira ba sira, sira dehan katak ida-ne'e mak baratu liu. Tinan-tinan ita aprova osan tau ba instituisaun sira-ne'e hodi nune'e bele garante katak F-FDTL, militár sira, ho mós pasiente sira ne'ebé mak iha Hospital Guido Valadares, kuandu hetan hahán karik hahán ida-ne'e tenke nutritivu, hodi bele fó saúde i isin ida di'ak ba sira duni. Maibé akontese ke kontrolu ida-ne'e eskapa tiha husi ita, entaun kompañia sira iha lida sira ke naruk tebetebes, sira kontinua fornese hahán ho hahán importadu sira. Maibé ita mós tenke haree katak hahán barak iha lokál iha rai-laran, ema barak mak kuda modo mós, hakiak animál, maibé sira la uza ida-ne'e. Entaun ida-ne'e preokupasaun ida ke boot, ami husu para AIFAESA bele bá haree ida-ne'e. Antes ne'e mós Parlamentu Nasionál husu ona ba AIFAESA atu halo kontrolu másimu ba produtu importadu sira, liuliu ba ai-han sira, hodi hadook sosiedade husi produtu sira ne'ebé la iha kualidade, nune'e labele fó risku ba saúde públiku. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.